Alo thugo mangala ba. Desha ka mro kyo moi dong ma twi khara de bothi bangkri ba. Depe pangka gutha chile linga bang tiyo hi ba siya. De apangkri go mrang bri ge jago sadi ra le chuke. Ngaro Bauddha basa marma rai dua roma sekri wagri ti ni la ba bia. Ya pe tra pangka pene bangka de pe bothi bang la. Ya ba sai pangkri ro gule thapo olo hi ba de. Jagrong le chuke de sai pangkri hi kama sala rua te ja ga bang che ja ne khrena. Rai rua ja ahong ro sai mai ro ra ba de. Sekri wagri mi hi bia ro chuke. De rai rua ro kha makra khanga tere lo mai bri ge. Myo myo chaisa ro ga achora lu ro ga ya pe sin ro yu ro la ba de. Ya pe na ke ju de sekri wagri ro go ti thapo, thi ti ro thapo, marma rai ra doi, rai ra doi, kongo ori kri ba de. Te kyo su ga sai pangkri bia ro chuke. Nai khore, chung khore, amyo myo ro khati khore, ame puro. Khwai bole ti. Ara su ro banga kya ge rong bole su rong bole pare. Ya pe na ke tu pro ra chaga. De be. Nai khore cho chagu. Krao ro mlo ba bia, krao pho le mi hi ba bia. Nai ko tha ba, amya krao pho chaga machui nai. Machui go ani, aphru, ami, chu bri ge, machui re tha cha. Ya nai ro gara, athu sabra, krao ro bri ge, krao ne ra pho. Krao ne bri ge, koro ma koro, sadi tara na ne bri ge, ko rai rua, ko lumyo, ko basa go, the sing pho chu go, kruja athu pho lo hi ba de.